gocche, gyan lab gurinei ei sororosmi bodh gaccho tole jokke dhyan gocche, dhyan guribar somoy onulom protilom guri jokke Sotiputtan sutrobo tar monot ucche, sei somoyot ei sororosmi potagagani gai gai, ami je ekkan Buddho potagar slogan rong, ei slogan rong sekke Buddhor gyanottun baji ucche, sei gyanore sonman sroddha gurinei ami Buddho potaga uttolon guri. Buddho potaga mane iyot mane ei je bekkani Buddhor ek ekkan gun iyot nihito age, sei gununore soron guri ami Buddho potaga tuli. Bekkune gano loge loge jara tulibe bekkune soman guri je jiddur guri pare, te jiddur guri mane soron, Buddhore soron gurinei mone mone Buddhore idut tuli, Buddho gyano hoda idut tuli, Buddho potaga ami tulibe, ja paro, mane jara mugosto paro, se mugosto paro bekkune ganno gebar chesta guribe. Ami ekku tale Buddho potaga tulibong, Buddho potaga ganno baji dibe, bekkune hojoli gorongor, sibe baji dibe. sammāsambuddho. Svākkhāto bhagavatā dhammo, supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho. Svākkhāto bhagavatā dhammo, supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Buddho dhormo songhor gunani ega mone bhabile, dorbo aro upodrob no pebak hono jone. Buddho dhormo songhor gunani ega mone bhabile, dorbo aro upodrob no pebak hono jone. Dorbo aro upodrob no pebak hono jone. Buddho jekke jonom loye ei pittimir bugot, phule phole gyane gune boron elo songsarot. Buddho jekke jonom loye ei pittimir bugot, phule phole gyane gune boron elo songsarot. Jonom loyon sei somoyot je poran bolaun, tara bari punyoban lagot peyon Buddhor gun. Jonom loyon sei somoyot je poran bolagun, tara bari punyoban lagot peyon Buddhor gun. Buddho dhormo songhor gunani ega mone bhabile, dorbo aro upodrob no pebak hono jone. Ononto gun aro paromir bole banei jiye Buddho dhormoan, sei dhormor osek gun palele pai nirbanan. Ononto gun aro paromi bole banei jiye Buddho dhormoan, sei dhormor osej gun palele pai nirbanan. Ei dhormoan paleyon jara, peyon lokottor gyan. Buddhor srabok songhone dhuri rageyon dhormoan. Ei dhormoan paleyon jara, peyon lokottor gyan. Buddhor srabok songhogune dhuri rageyon dhormoan. Buddho dhormo songhor gunani ega mone bhabile, dorbo aro upodrob no pebak hono jone. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho. Svākkhāto bhagavatā dhammo, supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Buddho dhormo songhor gunani ega mone bhabile, ধরম ন পেবা কোনো জনে। Dukke mane jinghani dami, olong hakkonye gorbasan. Dukke mane jinghani dami, olong hakkonye gorbasan. Mane jonom sarthok guribar, duri lobong Buddhor pottan. Ejo bege milinei uje je punyo hamo. Bojong pottan sarile, adi jebong nirbano podo. Dukke mane jinghani dami, olong hakkonye gorbasan. Rong berongor ei pittimi, nei hono dugo sima. Dugor jinghani hade dibar, punyo paromi rage joma. Rong berongor ei pittimi, nei hono dugor sima. Dugor jinghani hade dibar, punyo paromi rage joma. Guri jebong punyo hamani, dene bange no age. Buddhor hoda madat rage, mon dinei silun pale. Dukke mane jinghani dami, olong hakkonye gorbasan. Sil somadhi progga loi thebong, poran baji thakke. Hobor no pei hiyo jone, har moron eje hokke. Sil somadhi progga loi thebong, poran baji thakke. Hobor no pei hiyo jone, har moron eje hokke. No pebong ar sugor dega, juni ami thei pappani loi. Bojong hacche pele no dile, gom jonom lab guribong hiloi. jikken guri gadei pare dol guri sajene. Jinghaniyan gome sajebo. Punyor panit gadinei, banye manyor bojong hoda hanot no borebo. Duk paide hamanittun paro guri thebo. Phulor mala jikken guri gadei pare dol guri sajene. Jinghaniyan gome sajebo. Punyor panit gadinei. Gyan lab gocche ebong porinirban lab gocche. Ei subo dinnot bekkunore moitrimoi subecha janangor. Bhogoban Buddhor subo jonmodin upolokke 2500 Buddho bojoror cake habinei udbodhon guri. Protti jone gode gode suk pebar sei jibon. Dukkan do pebar no sai, iyoi hono to. Protti jone gode gode suk pebar sei jibon. Ei Buddho Purnima tithi Bhogoban Buddho dukkan do pebar no sai, iyoi hono to. Sei Mohaporinirban dibossore ami smriti guri hamor gune poran bola. Amar ei ayojon sobar dibe dangor manje, cake habinei habi subo udbodhon gocche. Song song noi sitte bekkune. Judo judo jinghani. Ebong amar bishesh phulor mala jikken guri gadei pare dol guri sajene. Ami sei batti jinghaniyan gome sajebo. Punyor panit gadinei. Sadhu, sadhu, sadhu. Oi, oi, attan sora, attan sora. Sadhu, sadhu, sadhu. Sadhu, sadhu. Sigon dangor sora pani, jen bei pore goi sagoro. Amar ei punyor phole lumi dong goi jadi nirbano. Sei subo jonmodinno ami bekkune sei subo dinore ami subo bacche. Sigon dangor sora pani, jen bei pore goi sagoro. Amar ei punyor phole lumi dong goi jadi nirbano. Nirbanot lumi parile, ada hatte jaga tedong noi. Elang hili no jar jaga. Monanot gai gai poroi. Phulor mala jikken guri gadei pare dol guri sajene. Dhormo ki? Sangho ki? Porom sroddheyo Bonobhante ki? Gome sajebo. Porom sroddheyo Nandapal Bhante ki? Punyor panit gadine. Sadhu, sadhu. Ei to Subo Buddho Purnima, ei Buddho Purnima somoye Omorita Chakma, te iyot hajar hajar punnarthi joma oinei oi jate punyo guri parapang ekkan dol subide guri di. Te tenga dinedi je goran banei di. Debota, Brahma, Monussogon, ejeni puja guri paribe, batti angi paribe, ar osesh punyo sadito oi para, kolyan oi para. Jigun proyakto degi dukki siguno duk duk mukti on para. Ami ei batti goran, ei je subo, ei je purnima dinot subo udbodhon guri, porom sroddheyo Kolyanjit Mahaprabhu bhante mohodoy, battibo jali dinedi ei goran subo udbodhon guri dibatte, mui binito prarthona gorongor. Sadhu, sadhu, sadhu. Sabba mangalam rakkhantu sabba devata, sabba sanghanubhavena sada sotthi bhavantu te. Sadhu, sadhu, sadhu. Buddho pujo guri, gyani oinei ejon tara Buddho pottan duri. Indro Brahma tara pujon Buddhor nang sunile. Debogone huji oinei ejon dole dole. Purnima dinot Buddhottun bor magi. Srotapotti margo pholo pedong jadi jadi. Sokridagami margo pholo pedong bekkune. Onagami margo pholo pedong jone jone. Orohotto margo phole jei pattong nirban. Gojen Buddho tottun magir ami ei boran. Jai sari opai bege no jedong. Moron hali idot tuli Buddhor nang lodong. Dhormore jujani madalonge. Amala loge hobatte hujuli gorongor. Pujo huji mone goro bhokto, jonom jonom bicches goro songsomaru. Bhokti gori punyo lobong ajur gorinei. Dole saji dibong ami na dinei, hiye lugi tan tara Buddhor nang loinei. Mongol hamot purnima dinot Buddhottun bor magi. Srotapotti margo pholo pedong jadi jadi. Sokridagami margo pholo pedong bekkune. Onagami margo pholo pedong jone jone. Orohotto margo pholo. Boijegi purnimat jonmeye ama Buddho Bhogoban. Punyor phole lagot piye ami Buddho dhormoan. Boijegi purnimat Buddho oye, jiye purinirbanot. Nije niyonei lega age ama Buddho bijogot, ama Buddho bijogot. Bhogoban Buddhor tinen dangor nijeni udije. Punyo holat bege aji loye mono auje. Bhogoban Buddhor tinen dangor nijeni udije. Punyo holat bege aji loye mono auje. Ei dol punyo heno paccho sil gujilone, monor hajor doi pelebong, mocchi bhabona gurine. Boijegi purnimat jonmeye ama Buddho Bhogoban. Punyor phole lagot piye ami Buddho dhormoan. Bhogoban Buddho dukken guri nirbanot jebatte paromi puron guribong dan sil bhabona gurine. Bhogoban Buddho dukken guri nirbanot jebatte paromi puron guribong dan sil bhabona gurine. Jonmo jora bedi moron seran dugottun soron pene nirbanot lumi pattongoi asokkoi gyan pene. Boijegi purnimat jonmeye ama Buddho. Bhogoban. Punyor phole lagot piye ami Buddho dhormoan. Boijegi purnimat Buddho oye, jiye puri nirbanot. Nije niyonei lega age ama Buddho bijogot, ama Buddho bijogot. Bhante dagi tara monchot udibar agedi ecche bor bhanter orthat Sadhu. Bono bhanter dangor siccho Nandopal Mahasthobir bhante dagi 73tomo jonmodin upolokke cake habibong. Porom sroddheyo Kalyan Jyoti Mahasthobir bhante dagir maddhome. Te se cake-kun olode ei hiyongo Bihar odhipoti Hemayon Chakma dagi tara bektigoto bhabe se cake-ko dan gottonni, aro se poredi aro ekko cake anyon. Borholok je mohila somiti age tara, se somiti pokko manuchchune tara yo cake ekko anyon, te sigun olode Sroddheyo Nandopal Bhanter 73tomo shubho jonmodin, sei jonmodinno kendro guri ami ekkuno cake-ko habibong. Bhanter jate ayu borno suk bol progga soho tar nirog dirgho jibon labh oi, sei kamona guri ekkuno ami bhabatu sabba mangalang, Buddho sason unnoti prarthona guribong. Sroddheyo Kalyan Jyoti Mahasthobir Bhante, te se gatha-bo pat guribo, tumi at jur guri theba bekkune. Bhavatu sabba mangalang rakkhantu sabba devata sabba buddhanubhavena sada sotthi bhavantu no. Bhavatu sabba mangalang rakkhantu sabba devata sabba dhammanubhavena sada sotthi bhavantu no. Bhavatu sabba mangalang rakkhantu sabba devata sabba sanghanubhavena sada sotthi bhavantu no. Sroddheyo, porom sroddheyo Nandopal Mahasthobir Mohodor Bhante, 73tomo hoide subo jormodin, mane hoide sofol ok, ei mongol ashirbad kamona gurinei guri, iyot oi ta mane ta hoide cake-ko mane ei subo udbodon guri dongor. Porom sroddheyo Nandopal Mahasthobir Mohodoy Bhanter 73tomo subo jonmodin 2026 sofol hok, data Himayan Chakma, Kattoli Nilochandra Dharmashakti Bono Bihar. Sadhu, sadhu, sadhu. Bhodanto Nandopal Mahathero Mohodoy, 73tomo subo jonmodin, Kattoli Nilochandra Dharmashakti Bono Bihar, sojonne Borkolok Jonohitokor Bono Bihar Mohila Somiti. To tarar mongol ok. Sadhu, sadhu, sadhu. Mangdaloi lobiyodi guribatte hojoli gorongor. Di ju janang Bhogoban Buddhore, se porendi ju janang Dhormo ar Songhore, se porendi ju janang Srabok Buddho Pujjo Bonobhantere, se porendi aro ju janang Bharot Bangla Sodhormo Procharok Buddho Rotno Upadhi Prapto Porom Pujoniyo Nandopal Mahasthobir Mohodoy Bhantere, aro ju janang nanan bihar kutirottun ecche pujoniyo bhikkhu songhore. Ecche olo 10 May 2025, Bangla major nuo bojoror Boijegor 28 tarik, 1432, 2569 Buddho bojoror sonibajje dol dinot Buddho Purnima a Bharot Bangla Sodhormo Procharok Buddho Rotno Upadhi Prapto Porom Pujoniyo Nandopal Mahasthobir Mohodoyer 73tomo subo jonmodinor poidene punyo onusthan. Bego polledi ami porom pujoniyo bhikkhu songhore phulor bona dinei sroddha gojebong. Phul dinei sroddha gojebatte harujje gaburi dagire mui hojoli gorongor. Hundi jar jeni ko? Ekko line line guri daro. Sadhu, sadhu, sadhu. Dole Boijegi Purnima, begor hujir din. Buddhor jonom, Buddhotto lab aro porinirban din. Dole Boijegi Purnima, begor hujir din. Buddhor jonom, Buddhotto lab aro porinirban din. May major 10 tarik. 54 salo. Ama begor pujoniyo Shraddheyo Nandopal Bhante jonom loye Baluhali Doladamo. May major 10 tarigo 1952 salo ama begor pujoniyo Shraddheyo Nandopal Bhante jonom loye Baluhali Doladamo. Icche ami shraddheyo Bhanter siji jonom din, bege mili auje palei dir. Dolei Boijegi Purnima, begor hujir din. Buddhor jonom, Buddhotto lab aro porinirban din. Icche ami je punyo ham ebong bhokti shraddhai dan gori, o Bhante bor do amare, iho poro hale pedong sukkani. Icche ami je punyo ham ebong bhokti shraddhai dan gori, o Bhante bor do amare, iho poro hale pedong sukkani. Gom hammoi thebong ami gom mondoi, inje pijun no guribong haro jondoi. Dolei Boijegi Purnima, begor hujir din. Buddhor jonom, Buddhotto lab aro porinirban din. Dolei Boijegi Purnima, begor hujir din. Buddhor jonom, Buddhotto lab aro porinirban din. Buddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Okāsa buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Dutiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Tatiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Okāsa vandāmi bhante saṅgho, durattena kataṃ sabba aparādhaṃ khamatu me bhante saṅgho, kataṃ sabba aparādhaṃ khamatu me bhante saṅgho. Tatiyampi okāsa vandāmi bhante saṅgho, durattena kataṃ sabba aparādhaṃ khamatu Pattaya okasa mayaṃ bhante tisaraṇassa anugahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante saṅgho. Yamahaṃ vadāmi taṃ vadetha. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇaṃ gamanaṃ sampuṇṇaṃ. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Imaṃ tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sampādetha. Ijjani age Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar dan, pindu dan soho nanan babotte dan guri dibatte pujoniyo bhikkhu songho idu dibare tinbare hujuli guri prarthona gorongor daniyo jinissani ujjorei dibatte. Tumi je somosto dan obosto dukkon goccho, se dan dukkon gocche jinissani punyo hetto bhikkhu idu dan dibar age enti sroddha gurinei Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa tinbar hon. Pullendi Buddho murtibo dan guri do. Mayaṃ bhante imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanussehi pūjanatthāya imasmiṃ vihāre dānaṃ demi ca adhiṭṭhapemi. Idaṃ me hetu bhavatu rājā ca lokā ca bhavatu dhammiko bhante. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Bhante, petaloke tiracchāna nirayo ca avicito. Ei se gudi jiye hodani hena hoide, sajei tulinei tuli lega oye, ei sonore porana. Te sen poribar agedi mui Tothagoto Sommok Sombuddhore diyat juri bondona gorong. Bondona gorongor icche thubiye idu je bhikkhu ama idu icchon, sei bek bhikkhugunore, ar jara mottun boyose dangor agon, tarare mor ju ju, ebong jiun mor somoboyose ebong mottun boyose sigon, sigunore bekkunore mui mor sidu thumottun siddigol baredi hojpana janangor. Buddhor tinen nijeni hoda hobar loge ei hattoli sagalar hoda jog gorongor. Muro muri sorasori Langel Hijing, jagar nang Hil Sadigang. Ei jaganot age aro Taeng Hijing, jojjori dodok, Borsora Hornohuli Borgang. Ringkong Songko Matamuri, Kapte Senge Migini Hajolong. Age aro Hattoli Longgudu Borhol Subolong. Hattolir nang gora jaga Nilosondro Harbari adaman. Ojol nijo muro juri dhuri Tamjang. Pogohitte pani song moddhe Hattoli bajaran. Adamor hure age aro adamon don pudi bajar diyen. Muro jaga buyo jagai dobdoba ei adaman. Boli jaga ei adamor Buddhor kuloputro, Buddho bongso mohatero bhanter jonmosthanan. Idu age punyo thuboni ekkan hiyong, nang Nilochandra Harbari adamor Nilochandra Dharma Shakti Bono Viharan. Hattuli ei sagalar, ei hiyongot, ei Bono Viharot paler Buddho bijogor tin nijeni Boijogi Purniman. Ei sagalar manuchun dhormo hamot temmang suluge oi ek joda, ikke sunibong Boijogi Purnimar tin nijenir hoda. Buddho bijogot Boijogi Purnimat tin nijeni hoda. Boijogi Purnimar tinen sidir nijeni hoidi janim ni no janim hijeni. Hamakkai hoidi no janile Buddho dhormo songho a dayok dayika begottun diyat juri map sangor sigon dangor toma begottun. Gij gij seredot, meg nei agajot, por pudi age junor poran. Ei juno poror somare miji age Boijogi Purnimar nijeni bijokkan. Idot ude Siddhartho tore, a Lumbini jaranore Boijogi Purnima ele. Sei Lumbini bon por guri pittimi bugot mohapuruje theng dili. Jonmo onei Buddho debor, saba pallo Debo Brahma bek manei logor. Debo Brahma mottobasi, bek poran bolai olak sugi. Sedinne elo Boijogi Purnima sukkorbar. Buddho debe jonmenei bujol bei pittimiyan giri giri utte bar bar hoyekbar. Lumbini baganot mar pedottun nigili motton uttor mukke onei, sat kuj barei mujung niya dinei, potti hujot poddo phul rolak pudinei. Jogar pari hole dagi, mui bego alotte, bego jet, bego gom, iyan mor sej jonom. Ek Boijogi Purnimat Lumbini baganot Gojen Buddhoi jonmelo, Raja Suddhodonor buk jorelo, mono raja purelo. Siddhartho jonmo onai sugi olak bek poran bolai. Debo Brahmar sit jurelo, halik sapta por Rani Mai Devi mori gelo. Nang bojei dibatte Brahmon dagilo Raja Suddhodone, rajar dage elak atto jon Brahmone. Nang dagei dibe rone, Siddhartho nang dagei dilo pottom Brahmone. Gotomi palebo Siddharthore sene, Gotom nang dagei dilo arek Brahmone. Gonokke Brahmonor hoda doge 29 bojor purelo sade sade. Ajari Purnima dinot sombare ma bap mok po rejjo don meye duye bek eri Siddhartho Gotom pele gelo sube sabe rajghor hali guri. Dekke dekke 35 bojor purelo, sidinne pittimi bugot aro Boijogi Purnima dinno firi elo. Sujotar payes helo, Noronjona gangot gadi bur pari udilo, aro ode mode dhyanot bujilo. Budbare potta mulle pelode bodi gyanan, Debo Brahmai rajai projai mani lolak Gotom Buddhor nuo dhormoan. Hoi purelung Gojenan Buddhor jonmo ona bodi gyan panar hoda. Ikke hom sriti saronot dhormo pogodangir 45 bojoror hoda. Buddhoi nirban dhormo hoda pogodang gollo goda pittimit. Tar dhormo hoda doge solinei begudoi gelak nirbanot. 45 bojor song dhormo pogodangit 80 bojor boyojot pollo. Arek Boijogi Purnima dinot Gojen Buddhoi Buddhor ayu thumolo. Dhormo pogodangit gutte gutte muribar oktot Anandore daginei holo, jei ebar Kushinagarot. Sisyo somot Kushinagarot Buddho jei lungilo, prodhan sisyo Anandoi bichon bejei dilo. Buddhoi hakkon bade gelo muri poribichonot. Siyan ajole moronot noi, gelode mohaporinirbanot. Pottom dhormo chokro desona gocche Buddhoi sunibare, dukko naj guri pele jiyegoi amare mohaporinirbanot, Boijogi Purnima dinot, mongolbare. Jonmo ona, Buddho gyan pana, a porinirban. Ei tinen nijeni Buddho bijogot Boijogi Purniman. Thum gorilung Boijogi Purnimar tin nijenir hoda mui. Boijogi Purnimar albidendo hoda doje dilung sadhu, sadhu hoi. Ecche May mas 10 tarik, 5/5/2025 ing, roj sunibar, dol dinot dol henot Gautam Buddher jormo, Buddhotto lab o Mahaparinirban, Shubho Boishakhi Purnima, 2569 Buddhabdo, ar Porom Pujjo Sroddheyo Nandapal Bhanter 73tomo shubho jonmodin upolokke jukkoloi dhormo holabot dikkan hoda hobar agedi mui poille Bhogoban Buddhore bondona gorongor. Se poredi bondona gorongor Porom Pujjo Sroddheyo Bono Bhantere. Aro bondona gorongor Porom Pujjo Sroddheyo Nandapal Bhantere. Se poredi bondona gorongor ei monchobot uposthit agon pujoniyo bhikkhu songhore. Muloto ei dhormo holabot jukkol gora oyede Bhante dagittun dol dol dhormo hoda sunibatte. Sittai mui bej hissu no hom, tikkan hoda hone ses guri dim. Bab-bei ma-bon lok, ecche ami Diginala Sadnatila adamottun tomaidu icche. Tomaidu ene amattun bari gom lage, tomar ei poribessan dine ami bari huji oye. Sittai mui ama bekkuno toppettun tomaidu kritoggota prokash gorongor. Bab-bei ma-bon lok, Diginala jagalat Sadnatila adamot Sroddheyo Porom Buddhobongso Mahasthobir Bhanter uddoge ami adam baledi mile somiti ikko gothon gojje. Se somiti pokkottun ami ecche ei Nilochandra Dharma Shakti Bono Biharot bihar unnayonotte 10,000 tenga dan gorir. Bab-bei ma-bon lok, ecche ami tomaidu icche. Tomaidu ene amattun je gom lagilo, siyani amar hobar moto noi. Bab-bei ma-bon lok, mui ar bej hi hobar, hissu no honar. Bhante dagittun ami dol dol dhormo hoda sunibo, dol dol hoda, dhormo hoda suni no sittai mui no hone ar. Mo hodagan iyot thum guribar agedi aro ekbar Bhogoban Buddhore, dhormore, songhore juju bondona janangor. Ar durottun hayottun icche bab-bei ma-bonunore estor bisese sroddha, subeccha, koshpana ar baredi janeinei mor dikkan hoda iyot thum gurilung. Sadhu, sadhu. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Ecche mohote punyo holabot amar Onuttor মিত্র, যার আলোয় আলোকিত সারা বিশ্ব আলোকিত, সেই পরম করুণাময় পরিনির্বাণপ্রাপ্ত শ্রাবক বুদ্ধ বনভন্তেরে mui bondona janangor. Mor porom shroddheyo probojja guru, porom shroddheyo Anando Mitro Mahasthobir Bhantereyo mui bondona janangor. Mor uposompada guru, porom shroddheyo Proggalonka Bhantereyo mui bondona janinei, ei monchot uposthit Jomoshuk Bonashram Bhabona Kendro Bihar Odhyokko shroddheyo Kalyan Jyoti Bhantereyo mui bondona janinei, ar Sadhana Tila Bono Biharor Bihar Odhyokko mor porom shroddheyo shroddhabhajon Buddho Bongso Mahasthobir Bhantereyo mor sosroddha bondona janinei, mo dangor dangor bhikkhugunore bekkunore shroddha janinei, mo toledi bhikkhu sromon agon bekkunore probojje jibon tarar uttor uttor sribiddhi ok. Ar durottun hayottun ecche upasok, upasika, dayok, dayika bekkunore mui moitrimoy ashirbad janeinei di ekkan dhormo hoda alochona guribatte jangor. Bhogoban Buddho hoyede, "Durlobo bile manobo jonmo, omullo rotton, mohajale mugdho oye bhulo na kokhon. কোথায় যে কত ভাবে জন্ম নিয়েছ, জন্ম মৃত্যু সুখ তাপ কত সয়েছ। পড়িয়া সংসার চক্রে ঘুরো বারবার, উপায় না করো কেন তাইতে উদ্ধার। ভূত হও আলস্য ছাড়ি হও জাগরণ, অপ্রমত্ত হইয়া কর ধর্ম আচরণ।" Bhogoban Buddho hotte manob jonmo oti durlob. Ei durlob manob jonmo lab goccho, mile ok morot ok, manob jibon durlob. Ei durlob manob jibonan jodi tumi, uma manob jibonan jodi tumi pojpo, dole dale dhormo achoron goro, dhormo protipalon goro, Bhogoban Buddho hoyede Anandore, Anando hotte, mui do porinirban jem, mui porinirban geleyo mui je agong hotte. 84,000 dhormo skondo, Binoy Pitok, Sutro Pitok, Abhidhormo Pitok, ekko okkor ekko Buddho mone guribede hoyede, Bhogoban Buddho Anandore hoyede. Bhogoban Buddho hotte aro Anandore, Anando, gyan doi sotto loi thago, dhormo achoron goro, dhormo protipalon goro, dhormore rokke goro, dhormo sarike dhorme rokke gore, Bhogoban Buddher ononto ononto gunobani. Senotte upasok upasika lok, tumi je ei Pattoli Nilochandra Dhormo Shakti Bono Vihar ar Sadhana Tola, Sadhana Tila Bono Viharor je tumi ekko dhormo rega banyo, iyan olode dhormo rega. Chirodin jotodin porjonto Sadhana Tila Bono Vihar tigi thai, ei Pattoli Nilochandra Dhormo Shakti Bono Viharan jodok bulon prithibi jedok bulon thai, sedok bulon tigi thenei tomar dhormo gyan, dhormo chokku jen uttorottor sribiddhi oi para, mui bekkunotte ei kamonagan ei Buddhottun, dhormottun, songhottun, Bono Bhantettun, Nondopal Bhantettun iyan prarthona guri dongor. Upasok upasika lok, dhormo, Bhogoban Buddho dhormogan olode ohingsa porom dhormo, moitri dhormo, koruna dhormo. Tumi dhormore obohela no goccho, dhormore dhori thago. Bhogoban Buddho ekkan hoyede, "বুদ্ধের শরণাগত বিলে নরকে না যায়, নরলোক হরি হরি দেবলোক পায়। ধর্মের শরণাগত নরকে না যায়, নরলোক হরি হরি দেবলোক পায়। সংঘের শরণাগত নরকে না যায়, নরলোক হরি হরি দেবলোক পায়।" Senotte mui ei Pattoli elaka, ar Diginala elakabasire dole dale hujuli guri hongor, tumi dhormore dhori rago, dhormore sino, dhormore jano, Buddher proti, dhormer proti, songher proti shraddha rago, bhikkhu songhor proti shraddha rago, te manob jonmo sarthok durlob oide. Eyeni seba chorcha gurinei, edokke gurinei, dhormo protipalon gurinei manob jonmo sarthok oide, onyo hissu noi. Ecche tomar amar bekkunor adu elak, nanu elak, bap elak, te ei jogodottun bidey ojade hini pacchon hoi so salen, hone honna hi hoi pare? Ekmatro tomar gyan jinis jabode. Ei dhormo achoron golle dhormogan loi tumi hudu jeba? Bhogoban Buddho hoyede, jara dhormo achoron goron, dhormore rokke goron, dhormo protipalon goron, tumi je suddho sangho oyo, paccho sil loyo, paccho sil judi tumi dole dale lalon palon guri paro, dole dale judi paccho sil pali paro, Bono Bhante hoyede, Bono Bhanter ononto gunobani hoyede, paccho sil dole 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 lalon palon guri paro, sorgot utponno oi paribegoi. Sorgot utponno oilegoi, dole sedu nirban lab no oi porjonto jonmo jonmantor manob kule Buddho kule jonmo olegeyo, sigun bile toledi no poron, uguredi jande. Ei senotte punnarthi brindo, dhormore achoron goro, dhormo protipalon goro, dhormore rokke goro, dhormosari dhormore rokke gore, senotte mui ar bishesh no hom. Tumi ecche Boishakhi Purnima dinot, ei Bhogoban Buddher Trisiri Bichorito Boishakhi Purnima dinot ecche ei 2025 Buddharto, iya, Ingreji bojor, 2569 Buddho bojor, ei Boishakhi Purnima dinot ecche 2025, 2569 Buddharto ecchettun dhuri arambho obode aide. Senotte punnarthi brindo, Bhogoban Buddher ononto gunobani, sei gunobani soron gurinei ecche ami jar aloloi alokito oye porom pujjo Bonobhante abirbhab no odo, Bonobhante jodi jormo no odo, ami Buddho dhormogan ecche jani no pallongon, buji no pallongon. Ecche Boishakhi Purnima, Asari Purnima, Probarona Purnima, iyeni bekkani Bonobhante sige jeye, Bonobhante degedi jeye. Ecche Agaj Prodibagana, Kothin Sibor dan gorana, ecche sudo hadi, sudo langi, sudo tei, sudore rong dinei, Kothin Sibor dan gorana, bekkani Bonobhante amare sige jeye. Ei sikkegani jodi ami dole dhori ragi pari, manob jibon, tomar amar bekkunor manob jibon sartok. Ami durlob probojje jibon oleyo ami ijo haja agi. Hitte jotokkon porjonto Bhogoban Buddho dhormer odhikari o no paribo, ecche Bhogoban Buddho Choturarjo Sotto Arjo Ostangi Margo Proditto Somuppad Niti hoyede Bhogoban Buddho serbo margo, Srotapotti, Sokridagami, Onagami, Orohot, serbo margo jotokkon porjonto ami lab guri no paribo, tomar amar manob jibon Bhogoban Buddho hoye, Bonobhante hoye, onirdisto, hone hudu jormo obongoi, hormo onusare ei bhobo chokro, hormo chokro loi guri guri tenei jen Bhogoban Buddho Bonobhante ekkan upoma dede, jara bile kamo trishna, bhobo trishna, bibhobo trishna loi tan, ei songsarot bile bhobo chokrot guri guri theban, jen banor ekko ei gajottun o gajot, o gajottun o gajot palle palle berai. Ei amaro ei durlob manob jonmogan jotokkon porjonto ami margo phole protistito o no paribong, totokkon porjonto hakke manob jonmo, hakke debo jonmo, hakke Brahmo jonmo, hakke poju pokki hule jonmo, ei dokke guro poribo. Senotte mui tomare bekkunore hujuli gorongor, Buddher proti, dhormor proti sroddha rago, Ponchosil dhormo dole dale rokke gurinei suge santiye thei paro para. Ei Hill Sadigang tin Parbotto jilat Parbottobasi Buddho noro nari, Buddho jonogon, Jummo jonogonor suk somriddhi, bekkunor mongol kamona gurinei mo songkipto dhormo hodagan mui iyot sej guri dilung. Han mane ami andarot agi, pap punyo gome no buji. Pujoniyo Buddho bongso bhantere dhormo hoda hoi dibatte dibare ar tinbare hojoli guri prarthona gori. Ecche Gozen Bhogobanor trismriti bijorito ekko mohot mohan pobitro din, pobitro tithi, pobitro somoy. Se somare Domotuk elakar danang bekkunor gore gore mono sido bidire gadi thai. Sroddheyo Nandagopal Bhanter subo jonmodin. Ecche 73 bojor Bhanter boyos. Se jonmodin ami palon guri. Ei paliye sobar bhikkhu songho ubosthit oyon. Durottun, hayattun, nana jagattun iyot sodhormore hoitte dayok dayika. Tubeni tube soibo sobabo hubei gorbanbito oye. Ei pobitro sobat bojini hoda hobar ag poli Tothagoto Gozen Bhogoban Buddhore thengot guri mada longi at jur guri ju bondona gojangor. Se poredi Srabok Buddho Bonobhantere ju ju bondona gojangor. Ecche Bonobhanter pobitro tomo sicchor moddhe siccho ardo sroddheyo Nondopal Mahasthobir Bhanter 73 bojor boyos. Tar nirog susasto dirgho jibon kamona guri, ta tengot tole puri bondona nibedon gorongor. Ecche iyot ubosthit age sroddheyo Nondopal Bhanter 17 bojor je jaganot oti dhyan sadhona gocche, sei Jomosu Bonashram Bhabona Kendror sujoggo bihar odhyokko porom sroddheyo Kalyan Jyoti Mahasthobir Bhante mohodoy, ubosthit agon bibhinno sthanottun ecche gunottomo bhikkhu songho, Bhantere bondona guri, opor opor Bhante gunore siddhigol baledi hojpana janei janei ecche Sadhana jelattun totha Hagrasurittun je gorbagun ecchon, tomar jigun gorba, jigun idu ecchon, jigun punnarthi bekkun, tarare so iyot mastor agon, iyot onek gonnomanno bekti gorba jara jara agon, bekkun punnarthi, punnarthi ijebe tomare bekkunore mongol, suk kamona guri dangor, jahate tumi ei punyo phole manob kule jodok din baji thago, manob sompotti lab guri, manob sompottir moddhe shreshto sompod olode dan, sil, bhabona. Sei bhabona jibon suk seni jen lab guri sugi oi paro para. Ei punyo loi dukko mukti nirban labor hetu utponno ok. Sabbe satta sukhita bhavantu, bekkunore punyo dan guri. Hakkon dhormo hoda hobatte jangor, bekkune sadhu sadhu hene punyogan gojilo. Tele ecche Bhogoban Buddhore idot tulibar setto lamba guri hoda hobar somoy nei. 40 minute oye, sroddheyo Bhanteyo age aro. Ja hok, iyot er agedi balok din age ekkan onusthan oye. Onusthanot, jokke onusthanot bocchongi bibhinno Bhante dhormo desona gocchon se para. Te siyottun jini jini lagai, lagede hodani do sini tomattuno mone raga poribo, mottuno mone raga poribo. Takke ei indi ikko Bhante bujine buji dhormo hoda hotte. Jodio ba hodagan jaine guri hoda, hodagan mone raga poribo de, amare hubone palebo. Singe sei Bhante bo hotte sunyonge, Bhante bo hotte, mane, surunel nilak pedibo hotte de, gujje batte hotte idibo, surune nilak pedibo, manuchchune honna palebo, manuchchune palebo hotte nidibo. Hitte honna, hotte sunyonge ar. Tole Bhogoban Buddho hi hoye? Self discipline alone can lead to greatness. Orthat Bhogoban Buddho hoyede, sil palele, soritro gom thele, soritrogane adorsho gore, manjore mohottor siroba dan gore. Manuj dangor barede hilloi, adorsho, niti, soritro. Tumi jodi soritro ara ole, hissu no paribe, soritro ara ole. Te manjore hobare dangor guribo, soritro ole dangor gore, ei se adorsho manjore palai. Te sitte ecche tara idu ecchon, igun iyot more no sino ba manuj nei parapang. Prai jone more sinon, igune idu agong mui, aro haje more siniba, idu mor jonmo sthan, idu mui jonmo ijebe, idu mor attiyo sojon, idu hono jon ban nei, bekkune more sinon. Te sottun tomare homme, iyen atto hongkar noi, manjore sikkha dibare. Manje honne, porojonmo pebagoi. Tobe Bhogoban Buddho porojonmoan, te jai guri bujeye, ecchettun dhori hakkon pore ikko porojonmo oi. Ar sele proti muhutte muhutte ikko jonmo oi. Uasina lobde, proti muhutte muhutte ikko jonmo oi. Hitte hoye, ikko ami sokko thabat thabat gorir. Ei sokko ekbar thabat thabat gorot, ekbar jonmo or, ekbar thabat bondo, ekbar moror. Tar pore hi hotte? Judi hoide hoito eto jonmo or, ekkan jagat hoide dibar agat guri no paribi. Mui ei angullore dibar mukke no parim, dibar tumi mari no parim. Sibe notun jonmo oide. Sidikke guri Bhogoban Buddho notun jonmo hoda hoye. Te seni jodi ami bad didi oi, ami manob jonmo, manob jonmo sej ole ek jonmo pabi, ar manob jonmo ami nuo guri ikko Buddho bongso bhante age. Ibe jodi mori jai, ekko notun Buddho bongso bhante pabi, siyen porojonmo hoda ami hoide. Te ekku bottoman jonmo hoda jodi hode oi, ei bottoman somoyo hoda jodi hode oi, Bhogoban Buddho ta dhormo onumoti hi hoide? Eso dekho, ehipassiko opanayiko passataṃ veditabbo viññūhīti. Ei dhormor moddhe tumi phol pelele mo dhormoan paleyo, judi phol pode oi, mo dhormoan paleyo, phol no pele mo dhormoan ladi mari feleyo, no lagibo mottun, tumi judi phol no po. Siyanye gombhir konthe te bekkunore ahobban jani, hono dhormot sen hoi no paron. Te bana Buddho hoye se hodagan, mane ejo, mo dhormoan palei so. Tale siyen phol age ne nei? Mo hoda lamba obo, ei sittun no jangotte. Ikku Buddho bongso mantore bekkune sino tumi. Sini sino mui homme Buddho bongso mante hi elo? Buddho bongso mante hi elo? Hi ego, hissu elo ni? Mui honge acharon gocche, acharon gurinei ikku mui phol peyong. Se pholani ecche ye tumi ekkan iye bihar baneyo. Iyot ekkan mane mondir ekko utti. Ei mondirbo udode, mondirbo je utti, iyen bohu kisu. Iyot balukkun tenga agon. Iyot balukkun tenga horoj jeyon. Te sini acharon golle, phol golle. Te Buddho bongso mane sidu age. Ittun ei elakar sontan mui judi idu thedung, mui judi acharon gori no pattung, mui sidikke hissu gori no parlung. Mane ekku degonge mui, sikke acharon, kisu kisu samanyo samanyo acharon gocche. Se acharonane phol prodan gocche. Phol prodan gurinei mui berangor, indi jangor, undi jangor, ei gorongor, sei gorongor, degongor. Te sittun mui hongotte sini huttun punyo gurinei guri. Punyo gurile siyen phol paide. Punyo pholan senne guri oide. Te ekku tomare hong, mane tumi bekkun adorshoban oba, choritroban oba. Choritro adorsho no thale hissu guri no pare. Ei iyanor agedi mui ekkan Thailandot ekkan onusthan oye, hamakkai hobor po, sot sroddheyo Debodhamma Bhante dagi uposthit oyonnoi. Tara sidu holakke tara onusthananot 40,000 bhante, mane nimontron gojjon, 40,000 bhante, mane bhante, nayok do noi, 40,000 bhante bile tarare invite gojjon, bibhinno dejottun tubeyon. Bile tumi sinte gori so, ami hoijon bhante tubi pacchi? Ebong hoijon bhante tubode ami hotto parle da oye. Kintu tara 40,000 bhante tubona. Te ekko bhante judi tara phang gorone oi, ekko bhante nejade, ekkan bana ittu judi Bangladesh hodai judi gorone oi, ekko 20,000 tenga, ekko gari bhara, biman bhara yo age. Tole hoto tenga horoj jan. Te tara hingiri gori paron tale? Hi guri paron? Tarattun ekko adorsho, tarattun ekko choritro, tarattun ekko mane sil palan ebong tara senne guri acharon goron, ei tara sini tarattun sombhob oye. Te ekku sette tomare homme, mui jiyan hoitte sangor, siyan olode tumi judi bekkune dole guri sil pale pari ami, silo banai pari, sekke se hodagan ami sekke se hadi paribonge, ami onyo lokke no paribong. Te ekku mui tomare homme, silor moddhe tumi hirikke guri jinichchani gori turibi. Aroggo paramang labhang, amattun aroggo tha poribo, amattun rog bedi nei guri tha poribo. Santusti paramang dhara, jiyan age siyen huji sitto loi, siyen monan huji raga poribo. Monot duk thele sil mani no pare. Mane ide monot duk guri sil mani no pare. Mane jiyan ami hobor pei, santusti no thele, santusti huji guri no parle, silo mani no pare de. Te jette sil mani batte huji guri tha poribo. Aroggo batte, aroggo mane rog bedi no thebatte uje sene ham gorai. Te sidikke guri bekkune dole guri theba, te guri sondur guri sil paleba. Te silor moddhe pahanang nahaniya nagateya, judi ami sen mani soli pari oi, phol pai siyan. Sen mone guri tumi sidikke guri soliba. Suramiriya panancha, mod bhang no hele, te siyot hi oi, choritro goton oi. Mod bhang hele mane, sil iye o tangibo hulo tai ei, jedok pani dali dejak sen noi. Te sidikke pani dali no pare. Te sidikke tumi hi guribi? Dole guri sidikke guri, mane tangibo nari doba. Te hanagun judi hulo tanne oi, jainno uguredi pani dali dejak sen no obo, toledi paniyan puribo goi. Jodi paniyan dali bede hudu, mane natte dale te. Ei dhon sompotti lagede, pebade, hanabo natte dale te. Sidikke guri hana nadi palle, sil palon golle hanabo no dai. Te sigun suge di paron, te sidikke suge di patte, bekkune chesta goribe. Te jao, ecche onek ekkan ham goccho, jede gala hulle tumi dara eccho, Khagrasuri lebu dara eccho, onek porishrom guri guri tumi longogi, mane onek ret theke tumi eccho, tai to eccho punyo hale paroli, se tomatte bhalo, tomatte mane punyo, te punyo hale loi tumi huji theba, suge theba, santite theba, punyogan mane moneyo lage, baji dayo lage, se punyogan loi tumi suge santite theba, jikki guri mui kamona gorong. Te moronat hije icche icche, moronat icche icche. Mane hotat hotat ekkan jaga jana, otirikto gorom, mane idu besi gorom lakke de idu. Mane eto gorom lakke, mane bek kisu ekkan osababik oi jeyegoi. Mui ekkan ekkan osuk osuk feel gorong, bekka hi hal loro tora ole, bolo na, sette hodai hoi no parongor. Ar kono kono more phone gotton, mor hille, chairman-e ma-o mojje de bhante ekkan obosta oi. Mane sugoto chairman-e ma-o mojje, akke akke phone dere hille, dui phone dette bhante ekkan obosta oi. Se, seno ekkana tension oye, je pare na no pare, mui no babongor, icche icche ni dara gono sorbon age mor, sorbon gori dena bekkani plan program ani, hakke 3ta hoite mor program age, sidu aro onusthan age, icche bej kisu mane iye oye goi, tara sharirik bhabe iye oye no, icche bej kisu no hongor, Ta tumi ei onusthan gojjo, bekkune mili huli gojje. Ta tumi bekkune sil paleba, silo barane dole guri theba, mui sen kamona gorongor. Te tomar icche je dol ekkan onusthan gojjo, iyan degongotte bhante gune no olun, bhante gune onek kichu guri paron. Te Suman Priyo bhante dagi, Sujit Priyo bhante dagi, sombhoboto mui mone gorong, tumi ja ham gojjo tara begottun bej boro boro tara dagiyon. Adi Buddho banana, icche puja gorana, icche dol monto gorana, tara idu sthaniyo boi, tara idu dole guri se ham gojjon ni. Te tara probojje jibon tara dole guri, Buddho sason dole guri seba guri paron tara, mo pokkottun tara punyo dan gorongor, ashirbad gorongor. Te tumi jara icche tumi no oda, ei ecche je Buddhore puja goronni, bhantere seba guri paron, sen ekkan mohoto punyo ham. Se punyo ham ora ora goccho ki, iyeni hajei pelana je punyo ham tumi jara goccho ki, sen loi tumi sugi oi paro para, tomar ihokal sukhomoi ok, porokal sukhomoi ok. Sabbe satta sukhita hontu, jogotor sokol prani sugi ok, dokkene oi, mohodattun guri dilung. Tekagittun a bap bei ma bon lokkunottun khema prarthona gurinei lobiyodi holattun hanekkot andol ongor. Aro ikkine bego sejedi diyen ekkan dhormo hoda hoi dinei ecche punno holabo bak dujei dibatte Jomoj jugottun ecche Kolyan Jyoti bhante dagire dibare ar tinbare di at jur guri hojoli gorongor. Trisriti bijorito mohan Buddho Purnimare, Buddho Purnimare kendro gurinei ei ayojido onusthan. Ei ayojido onusthanot dhormo ghosona guribar agedi se hoide debota manober sikkok Tothagoto Sommok Sombuddhore tinbar bondona gorongor, ar bondona gorongor tar sudekkito sokol prani mukti prodai dhormore ar bondona gorongor. Idu tar gunottom songhore. Aite se Trisriti bijorito dino somare mane atta mane iye mane iye samil oye. Pujjo sroddheyo Nondo Bhante age mane jonmodin, 71tomo jonmodin, oh, 73tomo jonmodin, ei 73tomo jonmodinot tar mane hoide sroddheyo Bhante, Bhantere mui sosroddha bondona nibedan gorong, ar 73tomo din, birthday jonmodinot tar mane hoide susto nirogi dirghayu jibon hoide kamona gorongor. Aiyot uposthit age Sajnatula Bono Biharor sujoggo odhokko, Abuso hoide Buddho Bongso Mahasthobir mohodoy, aro bibhinno hoide biharottun ecche Abuso bhanteun. Tarareyo tarar hoide probojja jibonot mongol bhanti kamona gorong. Ar hoide bibhinno jagattun ecche sroddhaban hoide punnoboti upadhokko upasikagunoreyo mongol bhanti kamona guri guri kichu hoide dhormo alochona guri guri jangong. Tobe jibonot to manuj manje onek kichu hoide hamai goron. Onek kichu hamai gelle obode sottun sobcheye mane hoide diyen hami dangor. Ekkan olode hoide punyo hami gorana, siyen olode dangor. Ekkan olode hoide gyan hami gorana dangor. Sobcheye diyen mane hami olode dangor. Ei se hoide punyo hami, gyan hami. Hoide gotto dine je seran mane hoide maddhom lage. Seran maddhome seran se hoide punyo hami, gyan hami hoide guri pare de. Se seran maddhom olode hoide sotpurush dorson. Orthat punyo hami, punyo hami batte jedo gele hottun hoide sotpurush dorson gora puribo. Te hoide gyan hami, gyan hami guribatte gele yo hoide hottun hoide sotpurush dorson gora puribo. Te ditiyoto olode hoide sodhormo srobon. Punyo hami gotto gele hoide hottun hoide dhormo hoda suno puribo. Aro hoide gyan mane hoide pebatte gele je hottun hoide dhormo hoda suno puribo. Dhormo hoda sunile ar hoide mane hoide iye hoide ta dhormo hoda sunile sokkete mane hoide punyo hami oi, ar hoide gyan hami oi. Thik ase, sodhormo srobon, te ditiyo. Te titiyo olode hoide monojoge sthapon. Orthat dan. Dhormo dasun de bola mane age, hum monojog di no pare. Monojog di age dhormo hoda suni palle. He, te age dhormo hodagan mono bidire mane age pass gore de. Eta mono bidire dhuge de ai. He, ejette dhormo hoda suno dinei je age, orthat monojog prodan. Monojog di age suna pore. Te sotutto olode hoide, eta dhormanudhormo acharon. Te dhormanudhormo acharon. Te dhormanudhormo acharon hare hoi? Dhormanudhormo acharon hoide, orthat jiyen sunibong ami, sunine suni, sen judi ami bicchej guri pari, bicchej ani pari, ar hoide bicchej guri guri bicchej anine ani, ami judi hoide se dhormo hodagan acharon protipalon guri pari, sokke te dhormanudhormo acharon. Ei sohoj, ei seran maddhome sotpurush dorshon, sodhormo srobon, monojog prodan, ar hoide dhormanudhormo acharon. Ei seran maddhome ba seran upaye te hoide gyan, ar hoide mane hoide punyo lab hoide. Ei nidara mane hoide gyan punyo hoide lab guribar nei. Ei je te se somoi ekka, ei somoi ekka somoi hom jehetu dekke parong. Te ei je prothome hoide sotpurush dorshon. Ei je hoide mane hoide ami ha maddhome mane hoide, ei mane hoide, ei sotpurush dorshon hare hoi? Orthat ei je hoide ha maddhome ei je ami punyo guri. Punyo guri di hoide ei je 2500 bojor agedi, 2500 bojor agedi Tothagoto Sommok Sombuddho ei jogodot hoide abirbhab oye. Abirbhab oinei te hoide ta dhormogan 45 bojor porjonto te hoide prochar guri diye. Sutro, Binoy, Abhidhormo. Se mane hoide, se mane hoide, iye hoide mane, ekhono mane hoide jogodot hoide Buddho sason biddoman age. Ei je onuttor hoide bhikkhu songho agon. Agon hine se sotpurujo maddhome de hoide dhormogan bali age. Sotpurujo maddhome de hoide dhormogan tigi age. Se maddhome de hoide ami hoide bongso porompora, porompora guri ami hoide se dhormogan tigi. Haje ami hoide ei jotte protteki manuj mane hoide orthat gyan lab gotte dine je, punyo lab gotte dine je sotpurush dorshon. Sotpurush dorshon golle he mane hoide punyo lab guri pari de, gyan lab guri pari de. Jemon hoide ami je hoide sei jogotot matro dibe sotto mane hoide haratto mane hoide, iye hoide mane hoide, iye haratto mane hoide sotpurush dorshon no gotte pare. Dibe sotto mane hoide tara hoide apse apna apni gyan lab guri pande. Sibe olode hoide mane hoide ek olode Sommok Sombuddho. Sommok Sombuddho, ditiyo olode Pochchek Buddho. Tara haratto mane hoide sotpurush dorshon no gotte unei. Tara otitot hoide mohan mane hoide punyor parami shokti bole hoide mane gai gai tara apse apna apni mane tara hoide mane onokko mane sotpurush mahapurush dorshon no gotte unei tara hoide sidokke hoide gyan lab guri paronde. Ei sobol. Te oborabor jidukkun ecche hoide Buddhor ogro srabok, maha srabok, srabok. Te ekku hoide ja ekku bortoman jugot jara ago tumi ecche bekkunottun amattun hoide, ei, sidokke hoide mane sotpurush dorshon gora pore. Sotpurush mane dorshono maddhome, he, ami hoide se hoide gyan ba hoide se hoide punyo lab guri pari di. Ikko se hoide, ecche aba, ecche hoide je somoy ta iyan, hoide ami hoide ecche punyo gurili. Ecche jogodot Buddho judi abirbhab no odo, Buddho judi se sikka di no jedo, ami honodin hoide mane ecche punyo nitto punyo guri no pailung. Jemon ecche bortoman jugot, ecche je sroddheyo Bono Bhante, sroddheyo Nondo Bhante, ecche Nondo Bhante idu dirgho, iye hoide thene de. Amar je hoide te hoide mane hoide tara dorshon gurinei guri. Ei je dorshon gurinei guri ami ei somosto hoide punyo ham guri pari. Te dorshon gurinei guri punyor proti amar hoide mane sroddha bichchej, te jage bacche, ine ami ei somosto punyo ham ani guri pari, guri pari. Ar jodi ami jodi sekke sotpurush mahapurush dorshon no gottong, lab no gottong, tahole amar hoide edokke hoide punyo ham gorana hoide sombhob no olo. Ei sotte mane hoide punyo ham gotte ba gyan ham gotte, gyan hamade lagede hoide sotpurush dorshon. Prothom siyen olo sotpurush dorshon. Ei, tar poredi se poredi olode hoide